Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bicí azzu goríyore e hotágan hoitó mone hoór, kissú social media r mazé hórkot ókkol dekíyore. Hoitó mone no accíl, kiyá nizor añárattún, añárar durbolota hísafe ar añárattún cíñor thík nái hísafe, guijja thík nái hísafe, hoitó mone no accíl, kiyá open hotá hoó foré de tálla. Ehón hók hotá ma bicí fáñci, misá hotá ma fáñci nái. Yiántu Mogor fuainde bicí social media r mazé Malaysiar hókumotor loiyóre laiggé de dahá zar. Dhoilla bodhoilla hotá ókkol Malaysiar hókumotor hoór. Yíanolla bóli Malaysiar fokke óiyore hotá hoitó mone hoódde, yíanolla gorí, yíanolla bóli himmot goríyore e hotágan hoitó mone hoór. Malaysiar hókumote ehón bortomane asé de hókumote Rohingya koumor nam diyóre 5000 Min Aung Hlaing loiyóre repatriation goríbo bóli hoi, eçe dibo bóli hoi, Min Aung Hlaing ore dibo bóli hoi ekkán ziyán niki hotá tuille. E hotáganor mazé Mogor fuainde ze todhoilla niki hoór, Malaysiar hókumote iín fúner né hoói no fari, mogor añára Rohingya koumor uggúa sóñçottu sóñço zodi obuzá fuainde yó hoilé mottor yían fúnibo, buzíbo. Kiyá? Rohingya koumor guijja thík nái. Rohingya koum mozulum. Rohingya koum endilla uggúa koum de, kiyólla endilla imandar koum de Rohingya koum. Ze Allah srísti goijjé, e Allaye zendilla niki order goijjé, zendilla gorí niki iman diyé, zendilla gorí niki Kuran Córif diyé, endilla gorí Kuran Córif imanore dóriore raikké de uggúa endilla koum de tolla. Hakikotor mazé aijja 5000 Min Aung Hlaing ore dibo bóli hoiyé de yíanot e Mogor fuainde Bangali, Fangali, ei sei, endilla goríyore social media r mazé endilla gorí niki hotá hoór, iínor juab aijjó no dekí. Kiyólla hoódde, hontú hoódde, hondilla gorí hoódde, keén Bangali de, eén de, iín aijjó Malaysiar uggúa maincóttu no fúni, yíanolla bóli hoó zadde. Bicí monor dukkóttun dil hañdiyóre hotágan hoó zar. Aijja Malaysiar hókumote Bangali honó, Bangalire honó dibo hoiyé de eén noó. Min Aung Hlaing yó Bangali loibo hoiyé de eén noó. Min Aung Hlaing loibo hoiyé de Bormar ziín niki document asé, Bormar nationality asé, iínoré loibo hoiyé de. Rohingyare yó loibo hoiyé de noó, Bangali yó loibo hoiyé de noó. Hotá buzí faijjó né? Tó Min Aung Hlaing e honíl loibo de? Rengunottú ziín niki adá Mog, adá Borma, adá Musolman ziín niki asé, Rengunor nationality loiyóre, iínoré loibo hoiyé de. 5000-ottu bicí óibo de aró. Iín Mog, Borma koum, Borma Muslim, iín 5000-ottu bicí óibo de Malaysiar mazé. Kiyá? Tará passport e passport bebohár gorér. UN card e UN card bebohár gorér. Nam diyé de ki? UNHCR e Rohingya. E Rohingya nam diyé de yíanolla bóli, e Rohingyar nam dóijje de yíanolla bóli, Mogottún endilla foran fáçi zargói. hoibólla címana dó nái. Aññí ze Mogor fuainde niki online or mazé endilla goríyoré, galoré eñrai eñraiyóre, nappí háiya, kuccí háiya, cuñçi loiyóre, cúor háiya, cuñçi loiyóre hotá hoór. Tuáñráre e hotágin hoiyúm, zodi buzí faródde zodi óile buzíba, ar nobuzódde zodi óile honíkiyóttu cúndor gorí buzí loiba. Tuáñra ziín niki Bangali Fangali hoiyóre hotá hoór, Arkanor mazé Bangali hoóde ín nái. Arkanor mazé sóicce musolman asé dé, Rohingya musolman. Arkanor mazé Mok nái, Mok ín báca Mok. Báca Moke ehón Rohingyar uottún feróllaré am gasór mazé, zam gasór mazé zaga diyé fán óiye dé tolla, aziya Rohingyar uottú feróllaye hotá hoódde. Tuáñra eén no tháijjo, Rohingya koume ar tuáñráre dhoraiyóre hotá inor mazé juab no dibó, eén no tháijjo. Añára Bangali no, añára Rohingya, sóicce Rohingya, sóicce musolman, sóicce imandar. Añára háiloi no fari, tuáñrar nan háiloi no fariyóre aiccí dé eén no. Dec bidecór mazé izorot óiye dé, añára ínolla no. Añára aiccí dé cúde iman adde ijjot basaibálla. Iman adde iman basaibálla bóli añára dec bidecór mazé sófor óiye dé. Añára etodin foijjonto tákiyum, añára beci din no tákiyum. Añára zetodin niki monzile moksud foóñsi no fari, Rohingya koum, etodin foijjonto tákiyum dé. Tuáñrar nan e decót zai, o decót zai, e decót zai, kutta kuñuror nan gorí zindigi añára no goijjúm. Hon taráre hoódde tuáñra Bangali bóli? Bangaliye hoi faribó dé, tuáñrar báca Mok ókkol, tuáñrar báca Samma ókkol Bangladecór mazé asé dé. Kutta kuñuror zindigi gorédde. Faárot, zoñlot, hálor háñsat, ettottor ettottor zuçi bañdí bañdí, engori engori kutta kuñuror zindigi gorédde. Musolmanottún insaniyot asé dé tolla, tuáñráre entún lorai no dedde, duñrai no dedde. Tuáñra endilla ekkán azadi decór azadi maincóre Bangali en hoódde, Bangalire, Bangalittú kiyólla tuáñrar Bormar decót zaa foredde? Eé? Tuáñrattú zaa foredde Bangladecót. Tuáñrattú zaa foredde Bangladecót. Bangladecór pablikóttu tuáñrar eçe aá no forer. Yián mone raikkó na. Kutta kuñuror zindigi goródde tuáñra, tuáñra yián mone raikkó na. Añára honó din añára Mok koum hoóde ibáre, Samma koum hoóde ibáre, añára honó din Rohingya koume sári no diyum. Ehón sár diyí dé, sári no dibolla ofekká goijjí dé. Thaimor uore entezar gorédde. Ki hoódde? Bangali, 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 Bangali hontú? Bangali hontú aiccé dé? Eé? Ei Rohingya musolman, añára. Añáráre dibo hoiyé dé no, añáráre loibo hoiyé dé no. Bormar decór ziín niki nationality ola, tarár koum asé, Min Aung Hlaing tarár koum asé, iínoré loibo hoiyé dé. Rohingya musolmanoré loibo hoiyé dé no. Tuáñrattú hoó foredde, tuáñrar baf Min Aung Hlaingoré. Tui endilla manúic kiyólla loibi hoiyós, en hoiyóre. golti goríyore honókkan bidiyóre tuáñra dórmo forok gorí, koum forok goríyore hotábattára nohoiyó, húciyar. Mog koum, Samma koum, tuáñrare yián húciyari diya zadde. Tuáñrare dhoradde no, duniyar kanunoré dhoradde Ruáingga koume. Ruáingga koumottún tuáñrar dhor íba giyé goi goliyóre. Arkanor zobin añzai no fele no ni aijó? Ruáingga koum aijó hañzi no zagói no ni? Ruáingga koum basi asé to. Aijó foijjonto Ruáingga koumoré nam bodolito sódde iín hontú? Eé? Háibolla bátor sila asé né? Kiyára tuáite gilá né Mogor fuain? Eé? Tuáñra kiyára tuáite gilá né? Tuáñra kiyára tuáite no zono ni aijó? Tuáñra kiyára tuáite zai faillé hái faro dé. Dheñak tuáite zai faillé hái faro dé. Hossóp tuáite zai faillé hái faro dé. Ruáingga koum endilla zai gil né? Dheñak tuáite, hossóp tuáite gil né? No za. Ruáingga koumottún za no foré. Ruáingga koum dóni. Ruáingga koumottú biça, bari, gór, bari, zaga, zobin, só-sompotti beggún asé. Ruáingga koume hái fare, loi fare. Tuáñrar nan 10 tiya tákile botol uggúa kine azin na, háiyore íba fúrai no féle Ruáingga koume. Ruáingga koumor hádof loi, tuáñrar hádof loi beci bec kom óibo. Aziya tuáñra online ot aiyóre Bangali loi boói de, kiyólla loi boói de, kiyólla aibó hoódde Bangali. Iín ki? Mogor fuain, Sammar fuain. Corom no lage tuáñrattún? Corom lagon zoruri. Kiyá tuáñrar dec no de tálla? Arkanor mazé tuáñrar dec asé de yián honnót asé leká? Tammáiyor mazé. Mogor dec asé de yián honnór mazé tammáiyor mazé leká asé de? Ei Mogor fuain, Sammar fuain, tuáñrar dec honnór mazé, honkunor mazé leikké de, yián añára Ruáingga koumoré daháo sai. Dec asé manilam, Borma koumottún, Ruáingga koumottún dec asé de manilam de. Mog koumottú hon decót, honkunot endilla, Mog koum, Samma koumottún honkunor mazé tuáñrar dec lekí raikké? Añárar kual, añárar Ruáingga koumor kual, Ruáingga koumor dhaidhóñror hásilot hodún gune, hásilotor gune, añárar Ruáingga koumor zagar mazé Mog adde Samma goli faijjé dé, théng golai di faijjé dé. Ek lombor. Dui lomboror mazé Borma koume Min Aung Hlaing e militeri hókumote nadhala Mog ókkol aníyore Arkanor bútore golai di di, gura gura asong ókkol, gór ókkol bañdí di di, Musolmanor zagar mazé dhahaiti gorí gorí théng golai diya óiye dé. Aziya e Moge Bormar yó militeri hókumotor yó thokkor diyé, Ruáingga koumor yó thokkor diyé. Militeri hókumote yó buzí faijjé, Ruáingga koume yó buzí faijjé. Ehón Mogor thái, Mog koumor adde Samma koumor thái honó zagar mazé nái. Arkanor bútore yó nái, Bormar bútore yó nái. Arkan, Arkan. Borma, Borma. Sira sira Sylheti zaga. Dec yián hásorot gorí Arkanoré Borma koume ekkán goríyore rakí diyé dé. Ar Ruáingga koumottún eto dhoilla gorí Arkanoré kobza gorá noforé. Arkan anoile Ruáingga koumor kobzar bútore accíl de endilla ekkán dec. Aziya e koumoré Bangali buli hoódde beháiya Mog, beháiya Samma, turáttun cúor uggúa duwá óile no honé, Uggúa cúoror akkolor doka nái. Eé? Ei, cúor háiya Mog ókkol. Beng háiya Mog ókkol. Tuáñrattú uggúa bengor akkolor doka no zuro. Eé? Ruáingga koumoré Bangali hoitó soódde. Tuáñrattún uggúa cúoror akkolor dúdor aní faró. Nize baze siní úniyoré endilla tamái ókkol soóna héñça sudir fúain. Eé? Tuáñra endilla sai no faró né? Aduya Mogor fúain. Tuáñrattú enkén beháiya begairot. Eé? Nadanor nan ká uçáin. Mogor fúain. Córom no lage né tuáñrattún? Endilla no goijjó. Endilla gorónor mazé, iín zudi Ruáingga koumor fúainde zudi juab dedde zudi óile, tuáñra zeçé zeçé mator, éçe éçe, tuáñra basi no faribá ódode. Keñára zen, keñára háiyar nan gorí táke, endilla keñára háiyar nan gorí táka foribó. Ruáingga koumor fúain ókkol, nojuwan ókkol, iín eddur bekuf de no. Duniyairé córmadde. Duniyairé dhoradde. Duniyair rol kanunoré dhoradde. Tuáñraré dhoradde no. Yián mone raikkó. Bicí lamba goittó no sainné báiyain. Bidiyó gán faille ciyar goríyoré buzí fare de endilla buzái buzái diyó. Mok adde Sammáre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyóre yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saitó mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol goríyoré rakíba.